Walaqad ja'akum Musa bil bayyinat, namajeppu napoleiko tu mennang Nabi Musa sibawa dua tellu tanra-tanra. Walaqad ja'akum Musa bil bayyinat, namajeppu napoleiko tu mennang Nabi Musa sibawa dua tellu tanra-tanra. Tsumma ittakhadztumul ijla min ba'di. Nainappa musompa mennang anak sapi. Tsumma ittakhadztumul ijla min ba'di. Nainappa musompa mennang anak sapie ri munrinna Musa. Wa antum zalimun, rigau engkamu mennang pada maggau bawang. Rigau engkamu mennang zalimun, pada maggau bawang. Ya. Di sini dijelaskan bahwa iyaro Nabi Musa wettunna mancaji nabi, iwerengngi tanra-tanra. Aga sa tanra-tanra? Amujisakeng. Ya, mega tu amujisakenna Nabi Musa. Ya, mega. Magi na mega mujisakenna Nabi Musa? Nasaba iyaro umma'na betta ladde. Ya, betta ladde iyaro. Ya, pada mi Nabitta. Nabitta tu mega ladde mujisa'na. Magi na mega mujisa'na Nabitta? Nasaba iyaro tana Mekka, oro pendudukna ro, ya, betta ladde to koro. Ya. Makanya Nabi Musa diberikan banyak kemujizatan untuk melawan umatnya. Ya, untuk bagaimana memberikan penjelasan bahwa Nabi tongeng, ya, aga tanda-tanda makkeda Nabi. Ya, diberikan kemujizatan. Ya. Namun demikian, engka najelaskan Puang Allah Ta'ala koe, setelah Nabi Musa meninggal, wah, mega lesse. Ya, mega lesse. Kemudian wettunna Nabi Musa lo tarima wahyu, mega lesse. Ya, aga napegau? Tania Puang Allah Ta'ala nasompa. Niga nasompa? Ternyata mabberhalai. Sapi nasompa. Sapi nasompa. Ya, tania Puang Allah Ta'ala nasompa. Nah, ini dijelaskan ini bahwa, ya, banyak dari umat Yahudi itu dulu, ya, setelah Nabi Musa tidak ada, ya, degaga Nabi Musa, ternyata mega lesse. Ya, tania Puang Allah Ta'ala nakasuwiangi, nakia, ya, engka sompa saping. Ya, sama sampai sekarang ini, sampai sekarang ada negara itu yang sangat memuliakan sapi. Ya, okko India. Itu ku India, okko India dimuliakan itu sapi. Ya, pada kuero sapingero, ya, dikultuskan. Pada kuero sapiro. Yang engka pura wita ero, onrong napakalebbina sapinge, narekko teme napattarima temena. Napattarima temena, iya wita ero, ya, napattarima temena. Aga nagaukangi? Minungi. Naseng ero narekko teme sapinge, ya, engka koro aga je senna, na barakka. Engka barakka okoro. Ya. Iko jambangi napattarima tainna. Ya, luar biasa ro. Begitu penghargaannya okoro yang namanya sapi. Ya, sapi. Iyanatu passabarenna, iyaro tau India mega massasa sibawa sellengnge. Nasaba iyaro sellengnge narekko wettu karobai, ligere sapingnge. Itosi tau India napakalebbi sapingnge. Itosi di sellengnge ligere sapingnge narekko pakkarobangngi. De majana massasa tekoro. Ya, magi nasaba itu pisah dengan Pakistan, nasaba magi, ya, ini pisah karena, ya, okoro negara Islam. Itosi ki India, ya, agama makkoro, agama Hindu, na napakalebbi ero. Jamaah dimuliakan Allah, ini adalah penjelasan dari Allah bahwa Nabi Musa itu diberikan begitu banyak kemujizatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira cukup sekian, mudah-mudahan manfaatnya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.